Bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue à notre émission avec le Rav Shalom Arush Bezrat Hashem. Ce soir, on espère avoir de grandes révélations. Shabbat Shmaya. Vodarav, merci d'être avec nous. Bonsoir. Bonjour. עם ישראל, עם מסיים שלבו השלישית של המלחמה. On se trouve dans la 3e semaine depuis le début de la guerre. יש מלחמה בדרום, מלחמה בצפון. Il y a la guerre dans le nord, la guerre dans le sud. ואפילו תימן שלוחו לטילים, אפילו תימן. On a même reçu des missiles depuis Théman, ça, l'Éthiopie. Même l'Éthiopie nous a envoyé des missiles. המלחמה הזאת משהו לא מובן. Cette guerre-là qui est en train de se passer, il y a quelque chose qui n'est pas logique. כאנו מלחמות בעבר עם עזה, ירדן, לא, עם לבנון. On a déjà eu des guerres en Israël avec la guerre du Liban, la guerre des 6 jours. הפעם אמריקה הביאה Cette fois-ci, les États-Unis ils ont amené. גם רוסיה הביאה פה. Même la Russie, c'est non. Bisouileno. לא בשבילנו. Anekdeno. Anekdeno. La Russie, elle a amené ses trucs, je sais pas ce qu'elle a amené. Les États-Unis ils ont amené des choses. לא מבינים מה שקורה. On comprend pas ce qui est en train de se passer. עוד לא מצאו הרבה מאות של נהרגים, לא מצאו את הגופות שלהם Il y a des עדיין. centaines de personnes décédées, on n'a pas encore retrouvé leur corps. יש לנו חטופים, On a des otages, לא des dizaines יודעים. d'otages, on sait même pas exactement le nombre d'otages qui sont pris en captivité. ממש לא יודעים. עדיין נופלים טילים, Il y a encore des missiles qui tombent sur nous. כל מקומות plusieurs- בארץ. Endroits différents. צריכים להיות הרבה במקלטים. On doit se retrouver dans des abris. Les familles, les gens se mettent dans leurs abris, sont dans leur maison, sont dans les écoles. ממש לא מובן. C'est pas logique, c'est pas clair ce qui est en train de se passer. מה שמובן שזה מלחמה על האמונה. Ce qui est sûr là maintenant, c'est qu'on est en train de faire une guerre sur la Emouna. Une guerre d'Emouna. מי יחזיק מאמונה? Qu'est-ce qui va maintenant garder la Emouna? מי שמחזיק מאמונה, הסיימה היה ממשיך לעשות מה שהוא צריך לעשות. Celui qui a la Emouna, qui va continuer à avancer et faire ce qu'il a à faire, comme il doit le faire. מי שמחזיק באמונה, Celui qui tient sa Emouna maintenant, שהם דאגות, פחדים, חרדות. ceux qui sont maintenant dans les angoisses, le stress, les peurs. ממש צריכים להחזיק באמונה. Il faut maintenant s'accrocher à la Emouna. האמונה אף פעם לא משתנה. La Emouna, elle ne change jamais. C'est toujours la même. צריכים ללמוד את ספר בגן אמונה. Il faut étudier le livre Jardin de la foi, החוברת, שמחת חיים. le livret, la joie de vivre. צריכים ללמוד אותה. Il faut l'étudier. להחזיק באמונה. צריכים להחזיק באמונה. Il faut vraiment s'accrocher à la foi. S'accrocher à la Emouna de toutes ses forces. מה זה אמונה? C'est quoi la Emouna? השם לך תמיד אוהב אותי, אותך, כל אחד. Hachem, il aime tout le monde. תמיד לנו רק טוב. Et toujours, il ne nous arrivera que du bien. צריכים להתחזק
להגיד תודה רבה. Et il faut se renforcer pour dire beaucoup merci. עכשיו, ודאי, תמיד צריכים להגיד תודה, ועכשיו, Il faut toujours dire merci, mais là, précisément maintenant, שכל יום שאדם חי, כל יום tant qu'un ami est vivant, tant qu'un ami il a envie, צריכים להודות, il faut remercier, להרבות בתודה. il faut augmenter les remerciements. עכשיו, אישה סיפרה, נכנסו עליה, אצלם אצל מחברים. Oui, il y a une femme qui a raconté, donc elle était chez elle, il y a 12 terroristes qui ont pénétré chez elle. כששמעה זעקה, אז היא לקחה שמיכה וכמה... Elle a entendu l'alerte, elle a pris une couverture, נכנס על המקלט, elle est entrée dans le miklat, סגרה על עצמה. et elle s'est enfermée dedans. אי אפשר לפתוח את המקלט מבחוץ. Et c'est impossible d'ouvrir le miklat de l'extérieur. Elle avait vraiment verrouillé. וניסו לפתור. Ils ont essayé d'ouvrir, ils ont mis toutes sortes de choses. היא אמרה רק תודה. Et elle disait que merci. תודה, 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 תודה. תודה שאתה שומר עליי, תודה שאתה מציל אותי. Merci Hachem que tu me protèges, merci Hachem que tu me sauves. היא הפסיקה להגיד תודה. Elle n'a pas arrêté de remercier. באמת, השם הציל אותה. Et vraiment Hachem il l'a sauvée. C'est un miracle. לכאורה, הייתה צריכה לבקש, תציל אותי. Non, elle aurait dû, cette femme-là, demander « Sauve-moi, mon Dieu, sauve-moi !» אמר רק תודה. Elle a juste dit merci. אמר, תודה לרבי מלובביץ' באיש. Elle a dit merci au שהיה לה Lubavitch. את המען שלו. Elle avait la photo du Rabbi Lubavitch. אני יודעת, אתה תפעלן עליי. Je sais que tu pries pour moi. רק תודה. Elle a que dit merci. Il faut se renforcer et dire beaucoup de merci. רבנו אמר, כמו שכתבנו, אמר לנו, אדם אומר תודה, כמו שכתבנו בספר, אמרתי תודה מנוצר השעתי. Un ami dit merci, comme le Rav il a écrit dans le livre J'ai dit merci, t'es délivré. La force du remerciement, ce que ça impacte. כל עם ישראל צריכים להגיד הרבה תורה. Tout le peuple d'Israël, il doit dire beaucoup de remerciements. Se renforcer dans ce point précisément. אז בוודאי כולם שואלים אותי, Évidemment, tout le monde pose la question. אתה אומר ששבע עושה רק טוב, Tu dis que Hachem il fait que du bien ואוהב אותנו. et qu'il nous aime. אלה שנהרגו, מה, לא אהב אותם? Et voilà ceux qui ont été tués maintenant. Hachem il les aimait pas ceux-là? שאלה טובה. C'est une bonne question. התשובה עוד יותר טובה. La réponse, elle est encore meilleure. הקדוש ברוך הוא היה לו אפשר Hachem il avait deux possibilités. להשאיר, לא לעשות מה שיצא, Ne pas faire ce qui a eu lieu וישר מה שהיה. ou faire ce qui a eu lieu. מה היה? Qu'est-ce qu'il y a... Ah, et vous laissez dans l'état de ce qu'il y avait avant. Qu'est-ce qu'il y avait avant? היה שואה רוחנית. Il y avait une Shoah spirituelle qui était en train de se perpétrer en Israël. מיליונים של יהודים רחוקים מהשם הדברת. Des millions de juifs qui étaient loin de Dieu. מתרחקים עוד Et יותר. qui s'éloignent encore et encore plus. בשנאת החינם. Il y avait de la haine gratuite. במחלוקות. Et des marlokot. רודפים את היהדות. On pourchassait, on poursuivait le judaïsme. Ceux qui ont persécuté ceux qui pratiquaient le judaïsme en Israël. זה אפשרות אחת. Ça, c'est une première possibilité. Ne rien faire et laisser ça continuer. אפשרות השני, הקדוש ברוך הוא עשה משקל. Deuxième possibilité, Hachem il a fait maintenant le pour et le contre. Il a fait le poids. עשה מה שעשה. Il a fait ce qu'il a fait. מזעזע. C'est tragique, c'est dramatique ce qui s'est passé. אבל המסל כולם חוזרים בתשובה. Mais de ça, maintenant, tout le peuple d'Israël, il revient Betchouva en repentir.
tout le monde se renforce. צמאים, ממש צמאים מאוד. Ils sont assoiffés. Le peuple israélien est assoiffé de אף spiritualité. de פעם se rapprocher. ההרים לא היה צמא כזה. Il n'y a jamais eu une soif telle qui est en train de se produire aujourd'hui. מה שכתוב, הנה, הימים באים, שלהתי רעב בארץ, ושמה לא רעב ללחם, לא צמא מים, כי מדבר השם. C'est écrit dans les prophéties de la fin des temps que j'ai envoyé sur terre une famine. Ce n'est une famine où vous ne serez pas, vous serez donc affamés. Et ce ne sera pas une famine de pain ni d'eau. C'est une famine spirituelle où il y aura une soif. כזה צמאון, אף פעם לא ראיתי Et בחיים. comme une soif comme telle qu'elle est en train de se produire aujourd'hui, le Rav dit qu'il n'a jamais vu une comme ça. Première fois qu'il voit une chose pareille. נהיה גם אחדות. Il y a eu même une union dans tous les courants, tous les כולם courants, עוזרים, tout le monde כולם qui veut aider. ממש, ממש, היה דבר ממש נפלא מאוד. C'est quelque chose d'extraordinaire de voir toute cette entraide qui se crée, qui se perpètre. וגם אלה שנהרגו, Et même ceux maintenant qui ont été tués, לפני שבאו לעולם, avant même qu'ils descendent sur terre, חתמו לקדוש ברוך הוא, ils ont signé à Hachem שילכו על קדוש השם, qui partiraient en Kiddush Hachem, en sanctification du nom divin de ce monde. Eux-mêmes, ils se sont engagés à ça. הם כולם שמחים, Ils sont tous très heureux, ils sont tous montés au Gan Eden directement, ni sans jugement, sans rien. Ils ont un statut de Kdoshim, de saint. נכון, זה מזעזע מה שהיה. C'est sûr que c'est percutant ce qui s'est passé, c'est troublant, c'est quelque chose de redoutable. אבל מה שהיה קודם, Mais ce qu'il y avait avant, ce qui s'est passé là, c'était encore plus effroyable, concrètement parlant, bien que c'était moins visible. עכשיו צריכים להחזיק באמונה. Maintenant, ce qu'il faut, c'est se renforcer dans l'émouna. ללמוד את הספר בגן האמונה, Étudier le livre Jardin de la foi. ללמוד את החובות, כל הספרים, מכל החובות. Étudier tous les livres, tous les livrets qui existent maintenant en plus en format e-book, format audiobook, format livre physique. Vous avez tous les formats possibles, livrés dans le monde entier. ולבקש מהשם, תן לי אמונה. Et de demander à Hachem, donne-moi la émouna. זה ניסיון של עכשיו. C'est ça l'épreuve de maintenant. כולם צריכים, כמה אתם צריכים להרבות בעמידת תהילים. Tout le monde doit multiplier le fait de dire des télim. On doit dire plus de télim que d'habitude. Pour amener une protection pour tout le peuple d'Israël. חשוב את כל... ונתפלל על עם ישראל. Il faut prier pour le peuple d'Israël. להתפלל על הגאולה שלמה. Il faut prier pour la délivrance finale et totale. Hachem nous l'envoie. צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, אנו לא רוצים Il faut dire à Hachem, nous on veut pas. לחזור לשכוח מה שהיה. On veut pas revenir à ce qu'il y avait avant. On veut oublier ça maintenant. On veut un nouveau départ. אנו רוצים עכשיו תגאולה אותנו. On veut maintenant que tu nous délivres. כל יום עושים מהישיבה, לוקחים טליתות, תפילין ומות. Et aussi tous les jours dans la yeshiva, mes élèves, on envoie des dizaines de voitures qui prennent des talitot, des tziot, des וכיפות. kippotes, des sucreries, des bonbons, des boissons, toutes sortes de choses pour aller maintenant renforcer les soldats, matériellement et surtout spirituellement. C'est ça l'essentiel. Leur donner des vraies עכשיו forces. להיות שותפים איתנו. Il faut être associé avec nous. תקשר לישיבה לעזור. C'est le moment de vous associer, de pouvoir vous-même avoir une part, bien que vous n'êtes peut-être pas physiquement, vous pouvez pas aller physiquement sur le terrain avec mes élèves. Ceux qui peuvent aller, vous pouvez venir tous les jours ici et prendre une voiture, mais ceux qui peuvent pas, vous pouvez participer financièrement. Et avoir une part dans ce chesed incroyable. Cette vraie protection, c'est Gana Amitit. בדיוק. C'est la vraie protection. On leur met un titit, c'est la protection, ils ressemblent à l'écouter Moharan, qui mettent dans le tank, dans les voitures où ils sont, que l'écouter Moharan, il protège du feu, il protège des attaques.
il reçoit vraiment du renfort. Et un soldat qui n'a pas d'émouna, imaginez, chas v'shalom. Regarde l'émouna, Shem Mekablim. ראינו שמי ששמע יישובים שבת לא נכנסים עליהם. On a vu aussi que tous les Yishuvim qui ont gardé Shabbat, les terroristes n'ont pas pu pénétrer. אבל היו רצו לא להיכנס Ils ont voulu rentrer, ils n'ont pas pu rentrer. כי שמר השבת אלה שמרנו. Parce qu'on dit que c'est écrit que qui est Shmir Shabbat, celui qui garde le Shabbat le protège. היה אחד שם איפה שראו ירו אמר על הקדוש ברוך הוא המקבל עצמי לשמור שבת. Là-bas, quand il y a eu des tirs sur le champ de tir, il y a une personne pendant les tirs qui a dit Hachem, je prends sur moi, je vais faire Shabbat. ממש תציל אותי. Sauve-moi de là. מצא נשק Il a trouvé une arme. והצליח להרוג 60 מחבלים. Shishim. Il a demandé à Hachem. Il a dit Hachem, sauve-moi, je prends Shabbat sur moi. Il a trouvé une arme. Il a tué 60 terroristes. היה הבת שלי מכירה את הבחורה הזאת. Ma fille, nous dit le Rav, elle connaît la jeune fille dont tu vas vous raconter l'histoire. הייתה במצווה, Elle était maintenant à la fête. אבל היה לה לבוש Mais elle était habillée de tzniout. Elle avait les vêtements d'après l'halakha. ממצד שיורה, הפסיק לראות, Elle a vu maintenant un terroriste qui tirait. Il l'a vu, il a arrêté de tirer. En le אמר regardant. לה, מה אתה עושה פה? Il a dit, qu'est-ce que tu fais ici? את לא שייכת לו. Toi, tu fais pas partie de ce groupe-là. Va-t'en d'ici. T'as rien à faire ici. Va-t'en d'ici. עוד בחורה, כבר לקחו אותה לפני עזה. Il y a une autre jeune fille. Ils l'ont pris avant Gaza. L'ifne chez... ממש לפני. Ada. Ils l'ont amené jusqu'à la frontière d'Aza. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני מקבל את עצמי ללכת מצניעות. Elle était déjà embarquée en chemin. Sur le chemin, elle a dit Hachem, je prends sur moi. Je prends sur moi d'être tzniout. Sauve-moi, dis sauve-moi. המחבל אמר לה, תלכי מפה. Le terroriste, il a dit, va-t'en d'ici. חשבה שהוא עבד עליה, והיא תלך Elle a cru בירבה. qu'il lui dit de partir, que maintenant elle va partir, et que dès qu'elle va le tourner le dos, il va lui tirer dessus. לא הסתובבה בחדה. Elle s'est pas זכה endormie. לך. היא חזרה. פעם. Et elle a pu rentrer. C'est des miracles. לכן כולם צריכים לדעת צריכים לקבל לשמור השבת כולם. C'est pour ça que tout le monde maintenant doit bien comprendre qu'il faut que tout le monde prenne sur soi de faire respecter זה Shabbat. מה שיציל מהמלחמה הזאת. כל מיני גמרא. Cette guerre, elle n'est pas finie. צריכים לשמור השבת. Il faut garder le Shabbat pour qu'il nous protège à tous. השבת, כשמר השבת, אלה ישמרנו. Celui qui protège le Shabbat le protégera. Celui qui garde le Shabbat le gardera. כל הבחורות והנשים יקבלו להם ללכת Et בצניעות. toutes les jeunes filles, toutes les femmes, il faut qu'elles prennent sur elles d'avancer betsniout. בחורה של אישה שהולכת בצניעות, היא שומעת על כל החיילים שלנו. Une femme maintenant qui s'habille tzniout, elle est la protection de tous nos soldats. השלום לא הולכת בצניעות, היא הורגת את החיילים Dieu שלנו. préserve une femme qui n'est pas tzniout, elle tue nos soldats. C'est ça qui fait que ça fait maintenant une brèche. צריכים עכשיו אין, Il צריכים faut maintenant, il n'y a plus le temps, il faut se renforcer. לחזק, להגיד תהילים, Il faut dire des télim, התבודדות, il faut faire une bonne צניעות, il faut se renforcer dans la שבת, tzniout, faire Shabbat. טלית כולם, Que tout le monde mette un tzitzit sur lui. תפילין כל יום. Mettre les tefilines tous les jours. עכשיו אין, זה מלחמה, זה לא נגמרה. Maintenant, on est en temps de guerre et cette guerre, elle n'est pas finie. צריכים, לתת הרבה צעקות, De להתקשר donner beaucoup de tzedakos. הישיבה שלנו, יהיו Vous שוב pouvez donner dans טובים, notre yeshiva, dans la נחמן Shuvah. המלכים, אלפים כל יום, On diffuse des milliers tous les jours, des milliers de choses tous les jours. C'est des je vais pas les ספרים, montants. חוברות, Des livres, des livrets, des tzitzit, de la nourriture des kippas et les gens qui y vont.
On n'a pas idée de tout ce qui est fait tous les jours pour avoir une part dans ça. C'est une tzedaka très très élevée. זה עכשיו צריכים כולם להחזיק, אין, זה... Il faut se renforcer dans la tzedaka, il faut se renforcer dans la tefila qu'on aurait dit, dans la tzniut, dans le Shabbat, dans le mitzvot. לבקש, הקדוש ברוך הוא, שאנחנו רוצים את המלכות שלו. Et de dire à Hachem qu'on veut sa royauté. רוצים מלכות בת דוד. On veut la royauté du roi David. רוצים בית המקדש. On veut notre Beth Amikdash, notre troisième temple, on veut la reconstruction du temple. נתפלל על זה. Il faut prier sur ça, il faut s'en sur ça. Il y a une vidéo qu'on a eu la chance de traduire, זה תרגם נוטה, הרב שמואל אליהו, אני חושב. כן. הבן שלו, הרב מרדכי אליהו זצ"ל. אז הוא מספר שהבן שלו הוא בקשר עם אחראי ממשלתי של איטליה. וגם הוא היה בקשר אחראי של הממשלה פה ואחראי של הממשלה שמה. Donc il y a le fils du Rav Mordechai Eliyahu qui raconte que son fils, il est en contact avec un responsable de l'Italie, du gouvernement italien, et un responsable du gouvernement d'ici, et que אחראי של הממשלה באיטליה אומר לו, אנחנו צריכים להיפגש, זה חשוב ביותר, זה דבר גורלי וזה. ובקיצור, הוא אומר לו, אני יכול לעשות לכם בקיצור, כנראה שמה שקרה לכם, שבשואה וכל מה שהיה לכם בהיסטוריה, כנראה שמגיע לכם ככה שם רצה, והיה להם סיפורים בזה, אבל עכשיו, יש לנו כלים של הבית המקדש, ועכשיו אנחנו רואים שחזרתם בארץ, ואתם כן, את המדינה היחידה שפה פורחת ועושה דברים טובים, שזה הזמן, אנחנו רוצים, אם עצם זה שיש לנו את הכלים שלכם, זה מונע אתכם לעשות את השליחות שלכם, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים שיהיה לכם את הכלים. ככה הוא... ואפילו הבן שלו אמר, שהבן כאילו הנכד של הרב, הבן שלו אמר לה, אני לא... הייתי בשיחה, לא הייתי מאמין מה שקורה אם זה אמת או... אז, donc là-bas, il y a des questions, en tout cas, de ramener les ustensiles du temple. Il y a un vrai responsable du gouvernement italien qui a dit qu'on a les ustensiles du temple. On vous les a pris à l'époque de Titus. Mais aujourd'hui, il semblerait que ça vous revient, si ça vous empêche de jouer votre mission, de faire le Beth Amikdash, etc., alors on va vous rendre les ustensiles. Mouchanim... D'abord... C'est une préparation au Beth Amikdash. Heureux sommes-nous. כולם מתחזק, סבת, אין, תשובה, ללמוד את הספרים, לעשות... Il faut que tout le monde se renforce, d'étudier les livres, de vraiment de faire un travail, d'avancer. בגן האמונה, חובה ללמוד אותו. Genre la foi, c'est une obligation de lire. Et je vous dis, on l'a en 3 formats. Il existe en audiobook, en e-book, en livre. Vous pouvez l'avoir de partout, sur votre téléphone. C'est pas possible de pas le faire. Il faut se renforcer maintenant. Et qu'est-ce que le Rav dit justement par rapport aux informations? מה הרב אומר לגבי עכשיו התקשורת? כי עכשיו אנחנו במבול של אינפורמציה, כל אחד מקבל וואטסאפים ותכתונים, וזה בלי סוף. בלי סוף לגבי אינפורמציה פה, אינפורמציה שם, מה קורה בצבא, מה קורה פה, מה קורה שם, מה המדינות אומרים, מה עשה. וזה מבול של... ויש המון כפירה כמובן, המון דברים של פחד. השם להחזיק באמונה, להחזיק איתנו. השם veut nous renforcer dans notre émouna, il faut qu'on se renforce באמונה. להחזיק איתנו בספרים, חוברות, שיחות שלנו, להחזיק באמונה. Il faut écouter les cours du Rav, écouter les paroles d'Emouna, les paroles que vous avez sur les sites où le Rav il est présent. L'idée c'est de se renforcer des paroles d'Emouna, de ne pas écouter des paroles qui viennent casser votre foi, qui viennent nous mettre des doutes, qui viennent nous mettre des peurs. Alors, Bezrat Hashem, comme vous le savez, vous pouvez poser vos questions. Envoyez vos questions, Bezrat Hashem, diffusez, partagez, c'est aussi une mise à diffuser, très important en ce moment. Rav, à l'époque de l'Allemagne, il y a des rabbanim qui ont dit de partir, et des rabbanim qui n'ont pas dit de partir. Aujourd'hui, en Israël, il n'y a pas vraiment de... Personne ne s'est prononcé sur ça, mais est-ce qu'on n'est pas dans une situation similaire? Est-ce qu'il ne faudrait peut-être pas penser à partir d'Israël? Parce que d'un autre côté, de rester, il y a un grand danger. Comment se positionner par rapport à ça? אז מישהו שואל, כשהיה התקופה של הגרמנים, שהיהודים היו שמה, היו רבנים שהיו אומרים, תישארו, עוד רבנים שאמרו, לא, תלכו מגרמניה, ואנחנו יודעים מה שקרה בסוף לאלו שישארו. האם אנחנו לא עכשיו
האלו שגרים פה בארץ וגם אלו שגרים במדינות שמסוכן עכשיו, מה ההנהגה הנכונה? זה לגיטימי לחשוב ולהציל את ושמעתי שיש המון שיש כאלה שהולכים, שבורחים. בעזרת השם, בארץ ישראל, מה שהיה היה. עכשיו רואים בעיניים שלנו, רואים בעיניים שלנו, לא ניסים, לא נפלאות, נפצים ולפלאות ענקים. איך? יורדים אלפים טילים, הקטות, קטושות, אפס. Non, il dit, on va ici en Israël. Il y a ce qu'il y a eu. הכת אחת שמרשם עשת תחזור עליהם. גם שמעתי 600 טילים, משהו כזה, נפלו, שהם ירו, אבל הם נפלו אצלם. כן. אנחנו רואים בחוש, רואים בחוש, ניסים. On voit, il y a eu ce qu'il y a eu, mais maintenant ici en Israël, on voit des miracles, pas des merveilles, plus que des miracles, des merveilles. On voit qu'Hachem nous protège parce qu'on voit qu'il y a des milliers de missiles qui sont tirés. Et ils tombent pas ici. Et même plus que ça, ils sont tombés, il y a des trucs qui tombent qui sont tombés à Gaza. Ils tirent de Gaza, ça tombe à Gaza, ça tombe pas chez nous. אמרתי לכם, היה שואה רוחנית ומה שהיה. Il y avait avant ça, comme je vous l'ai dit, une choix spirituelle et ce qui s'est passé. עכשיו שמעשים המיסים חוזרים בתשובה, Maintenant que le peuple d'Israël revient בתשובה, אין לך מקום יותר טוב מפה. il n'y a pas maintenant d'endroit plus sûr au monde qu'Israël. אין, צריכים כל הזעקה להגיד, בלי סוף טובות, אין. À chaque alerte qui retentit, il faut dire une pluie de remerciements sans cesse. איזה ניסים, איזה Il y a tellement de miracles. וואי, איזה ניסים. איך השם מכוון כל זמן. Comment est-ce qu'Hachem, à chaque instant, il... איך הוא שומר עלינו. אוהב אותנו. עכשיו שמעשים, עם ישראל חוזרים בתשובה, אין לך מקום יותר בחוטאו בארץ ישראל. Maintenant qu'on sait que l'homme Israël, maintenant il se fait tchouva, alors il n'y a pas d'endroit plus sûr qu'Israël. מי שקבל הולכת על אתם חיים לשמור שבת. Celui qui prend sur lui maintenant de faire Shabbat, de mettre les tzitzit, la tzniut. בדיוק. תבוא על הארץ. Venez en Israël directement. Il n'y avait plus rien à craindre. On me dit, si on écoute, si on fait ce que le Rav nous dit, est-ce qu'on peut en plus s'armer ou est-ce que c'est contre la Emouna de s'armer? אז מישהו ששאלה פה, אם אנחנו עושים מה שהרב אומר, אז האם צריך גם להשיג נשק, או זה ללכת יותר נגד האמונה? רבנו כותב בספר המידות. רבי נחמן il écrit dans le Sefer Hamidot, אם יש מלחמה, צריכים נשק. s'il y a une guerre, il faut une arme. ברוך הוא יעשה את הטוב בעיניו. Et Hachem, il fera ce qu'il y a de mieux à ses yeux. נכון. העיקר זה אמונה. מי שמאמין... C'est sûr que l'essentiel, c'est la Emouna. Celui qui a la foi, il n'a rien à craindre. רבי יהודה זאב היה אומר בזמן השואה, תאמין, לא תמות. Rabbi Yehuda Zev Lebovitch, Zatzal, il disait pendant la Shoah, t'as la foi et tu mourras pas. השם אוהב אותנו, ושומר עלינו. Hachem, il nous aime, Hachem, il nous protège. אפשר להחזיק נשק, זה לא... Ceux qui peuvent avoir un permis d'armes, un port d'armes ici, ils peuvent le faire. C'est pas contradictoire. בזמן מלחמה En זה temps de guerre, לא אסור. en temps de guerre, c'est pas interdit. אבל יודעים שאנחנו, כמו שכתוב, אם השם לא שמרו ער,
Shakat Shomer. Comme c'est écrit, si c'est pas Hachem qui nous garde, qui nous garde? לכן מי שאומר עלינו אמונה. Alors, qu'est-ce qui nous garde? C'est qui notre protecteur? C'est la Emouna. Shavuot Tov, j'aimerais vous demander comment peut-on faire 1 heure d'Hitbod des doutes. J'arrive pas à faire 1 heure, j'ai l'impression de me répéter. Quelle est la technique pour réussir à faire 1 heure par jour? Si vous pouvez aborder le sujet de la prière, parce que je vois que la plupart des gens veulent parler d'autre chose. Mais si on savait véritablement comment prier, je pense que tout viendrait facilement et ça aiderait à résoudre le problème de parler Shalom Bayit, etc. Donc pour moi, la prière vient en premier. Donc, d'autre part, je comprends pourquoi, quand j'étais à côté de la mer, proche de la nature, je me sentais plus connecté depuis mon retour de Paris, c'est-à-dire mon retour de vacances. Ok. Alors, Michi Shoelet, Ani Rotsa לעשות את השעת בודדות, אבל תכלס אני לא מצליחה לעשות שעה, אני מרגישה שאני מחזירה על עצמי. אם יש טכניק, אם יש משהו שהרב יכול לתת טיפ, איך להצליח לעשות את השעה הזאת. גם אני בהתחלה לא יכולתי לדבר הרבה. Moi aussi, au début, j'arrivais pas à parler beaucoup dans l'heure הייתי d'Hitbod. עושה שעה, למרות שלא הצלחתי לדבר. Je faisais mon heure d'Hitbod des doutes, bien que j'arrivais pas à parler pendant toute l'heure. עכשיו שכדאי עליי ללמוד את הספר משדה היער, Maintenant que, grâce à Dieu, il y a le livre qui existe à travers Champ et Forêt. Ah, est-ce que vous connaissez ce livre? זה בצרפתית? כן, בטח. יש לנו אפילו באודיובוק ובאיבוק וכל הצורות. תגיד לה. Vous avez le livre à travers Champ et Forêt, c'est d'ailleurs le livre qui m'a personnellement le plus retourné, c'est celui qui m'a vraiment permis de faire Hitbod des doutes. Et c'est sûr que si vous lisez, vous allez arriver à le faire, bien attaché. Vous l'avez en audiobook, en e-book, תרבה לא יודעות להודות ולהתפלל על עם ישראל. Là maintenant dans votre Hitbod des doutes, multiplie les remerciements, remercie beaucoup et prie pour Am Israël. Ça va être ça. C'est le conseil. Ok. Alors, on me dit... Ah oui. Et est-ce que Mahmoud doit être que Hitbod des doutes ou aussi un peu Hitbod des doutes? Mon cœur est attiré à 100% vers la tefila et moi vers la Hitbod des doutes. Bien pendant quand la Kachem, je suis aussi Midbonen, je réfléchis. Est-ce que l'un peut aller sans l'autre? מישהו שואל, האם העבודה שלי בהתבודדות יכול להיות גם התבוננות? נכון. נכון. הלב שלי נמשך 100% לתפילה, אבל פחות להתבוננות. למרות שכשאני מדבר עם השם, אני גם מתבונן. התבודדות אלה שול מקללים. התבודדות, il n'y a pas de règle. Vous pouvez réfléchir. עם השם. התבודדות avec Hachem, זה העיקר. Merci Kvod Harav. J'ai subi depuis une opération dans le même hôpital où mon papa est décédé et depuis j'ai des problèmes dans ma tête où j'ai la sensation d'ivresse constamment, un manque d'appétit et une boule au ventre, tous les signes d'une dépression selon les médecins. J'écoute vos cours tous les jours et je demande Toda à Hachem de ce que j'ai et que toute est bonté venant de lui. J'espère par le mérite du Rav et de ce Chok à Toda. j'espère une fois chez les délivrance totale, amen. אני שומר, תודה כבוד הרב. היה לי ניתוח באותו בית חולים בשבוע שעבר שלי נפתח, ומאז יש לי בעיות בראש, והרגשה של שיכור, שאני מרגיש שיכור כל הזמן. קיצור, הרופאים אומרים שזה סימנים של דפרסיה. אני שומע את השירים שלכם, ואני מבקש תודה לשם, אני אומר תודה לשם על כל מה שיש לי ועל כל הטובות, ואני מקווה שבזכות הרב, בזכות החוק התודה, שיהיה לי רפואה שלמה, ויהיה לי ישועה שלמה. Donc le Chok HaTodah, je le précise, pour ceux qui ne savent pas, c'est donc un petit livret qui existe en audiobook, en e-book, en livre papier, je le précise parce que chaque fois qu'il n'y ait pas de barrière, vous pouvez le procurer, c'est facile à avoir. Et dans ce livret là-bas, le Rav, il donne vraiment, je crois, la recette, le mode d'emploi précis, pas à pas, comment remercier Hachem de la bonne manière, comment faire un remerciement qui déclenche un miracle, qui sort de n'importe quelle situation. Donc je vous invite vraiment à vous le procurer, Bezrat Hachem. C'est un livret qui est... c'est aussi une grande ségoula, on en a déjà parlé, pour ceux qui veulent
obtenir une délivrance, donc il y a le fait de l'étudier pour soi et de le diffuser, de l'offrir pour d'autres. C'est deux choses à utiliser. Quand je veux, c'est une règle en général, quand je veux obtenir quelque chose pour moi, j'essaie de le faire pour les autres. Par exemple, je veux avoir un miracle, je fais en sorte que les autres, ils apprennent à déclencher un miracle. Bezrat Hashem. צריכים להחזיק בחובת שמחת חיים, Il faut se renforcer dans la livrée joie de vivre, להתפלל כל הזמן שישבו תלו אמונה, de prier tout le temps qu'Hachem me donne l'émouna, שהשם אוהב אותו qu'Hachem il תמיד, vous aime tout le temps ויהיה לו רק טוב, et que vous aurez que du bien, ויהיה לו אמונה ושישבו תלו שמחה. et qu'Hachem va vous donner de la joie. זה המלחמה שלו. Ça, c'est votre guerre. גם שלי, גם שלך. Et c'est aussi votre guerre à vous, à moi, vous dira, mais aussi à moi et à lui. להחזיק באמונה. Il faut se renforcer dans l'émouna. C'est la guerre, c'est le vrai endroit où נלחמים על האמונה. on doit faire la guerre à la émouna. זהו. C'est l'essentiel. ישמע את השיעורים שלנו. Écoutez nos cours, écoutez les cours du Rav, les cours des élèves du Rav. בדיוק. Pour renforcer-vous, il y a tous les formats. Rav, pour bien clarifier, pour vraiment être clair. Quelqu'un maintenant qui va respecter la Torah, on va dire d'après, qui va faire la Torah, les mitzvot, etc., mais qui a des problèmes d'émouna. Qu'est-ce qu'on peut dire? Parce que d'un côté, il y a des gens qui vont peut-être moins faire, mais qui se renforcent dans l'émouna, il y a des gens qui font plus, mais qui ont des... Juste comment comprendre le... יש אנשים, הרב, רק להבין, להדגיש לאנשים, ורק אם הרב יכול להסביר כי יש אנשים שמקיימים תורה ומצוות, ויש להם חסכונות גדולות באמונה. עושים שבת, עושים זה, אבל באמת תכלס באמונה, נופלים פה ונופלים שם בדברים. אין להם אמונה. אין להם אמונה. ויש אנשים שמתחזקים פה ושם, האמת בקיום הם לא חזקים, אבל באמונה הם מתחזקים. רק להבין איך זה עובד, כי לכאורה בן אדם... אפשר לראות בן אדם עושה שבת, הוא לומד, הוא עושה, לא יודע, הוא... אמונה זה כמו תגיד, מי שלא לומד תורה, יש לו ענווה. C'est comme si maintenant, la Emouna, il faut comprendre. Le Rav dit, quelqu'un maintenant qui va étudier la Torah, est-ce qu'on peut dire de quelqu'un qui étudie la Torah qu'automatiquement, il va avoir l'humilité? Pas du tout. C'est pas parce qu'il y a ça qu'il y a ça. איפה ענווה? Où il est lui, où elle est son humilité? אז כמו שהאדם יגיד שהוא לא לומד תורה, הוא לא כעס. זה הכל תלוי בעבודה של האמונה. Quelqu'un qui va dire, non, c'est maintenant, je vais étudier la Torah, je ne mettrai plus en colère. On dit, tout dépend maintenant du travail qui va être fait en amont sur la Emouna. C'est ça qui va faire la différence de la donne. צריכים לעבוד על האמונה, ללמוד את הספרים של האמונה. Il faut étudier les livres de la Emouna, il faut travailler la Emouna, il faut prier sur ça. בגשם השם תן לי אמונה. Il faut demander à Hachem, donne-moi la foi. כמה ביקשתי שהשם ייתן לי אמונה? Combien j'ai demandé à Hachem qui me donne la Emouna? אי אפשר לספור. C'est impossible de compter, de comptabiliser combien j'ai demandé à Hachem la Emouna. כמה מאות שעות, אלף. Je peux même pas compter des centaines d'heures, peut-être 1000 heures, peut-être, je peux pas vous compter. Alors quelqu'un qui demande de faire un peu d'ordre, comment organiser les choses. Il nous écrit, les Ravanim qui me touchent le plus en ce moment, il y a Rav Arouche, je suis sur Orchadash, il y a Rav Yoram, Israël Abergel, Rav Itamar Schwartz, l'auteur de Bilvavi Mishkan Evne, la Chassidut et la Avoda, et le travail qui me touche le plus, Breslev et la Tfila. Je ressens aussi beaucoup d'attaches avec le Balatania, sans avoir vraiment étudié ces livres. J'étudie aussi l'Ilchot Brachot, le Mishnah Gemara, je fais rien. Chumash, quand j'arrive, je fais Rashi ainsi que Mishnah Mikra. Voilà, comment dispatcher tout ça, comment choisir quoi étudier chaque jour. Je suis perdu et je sens pas que j'avance. C'est une question un peu intéressante pour ceux qui voudraient savoir comment trouver un seder de limoud adapté, etc. אז מישהו אומר שהוא מרגיש שהוא הכי מחובר לרב, ובפרט עכשיו הוא לומד אור חדש, וגם הוא מחובר לרב יורם אברג'ל, וגם לרב שוורץ, וגם הוא אומר שהוא מרגיש שהוא מחובר לחסידות חב"ד, בפרט בנתניה, מחובר בדרך כלל ברסלב, בתפילה, כאילו, והוא אומר, אני לומד הלכות, אני לומד משנה, גמרא לא כל כך, אבל חומש פה ושם. בקיצור, אני לא יודע איך לסדר את כל הדברים האלו, איך לדעת
מה הסדר העדיפויות בלימוד, אני מרגיש קצת אבוד בעניינים האלו, ואני לא מרגיש שאני מתקדם. צריכים, יפה, יש דברים שהם יסודות של עבודת השם. Il y a des choses qui sont la base et le fondement du service divin. צריכים ללמוד הלכות. Il faut déjà étudier la halacha, des lois. ויש קיצור, Il y a des abrégés du Shulchan Aruch, vraiment du condensé, vous allez directement aux lois. Il y a le Kutch Yosef qui est en français, qui est traduit, l'abrégé. צריכים ללמוד כל שבוע את פרשת השבוע. Il faut aussi étudier chaque semaine la parashat HaShavua, la parashat de la semaine. צריכים ללמוד עכשיו דברים של אמונה. Et là maintenant, les livres d'Emouna. Il faut étudier les livres d'Emouna qui enseignent l'Emouna. צריכים לעשות כל יום התבודדות. Il faut faire tous les jours התבודדות. דברים. עכשיו לפי הזמן שלו, ודאי. Selon le temps que vous pouvez impartir à votre étude. ללמוד משניות. Étudier des Mishnayot. לפי הזמן שלו. בדיוק. Selon vos disponibilités. Mais là, vous avez donné le Rav העיקר להחזיק ביסודות. Mais déjà, vous renforcez dans les fondements. אמונה, התבודדות. Emouna, התבודדות, הלכה. halacha והחומש. et chumash. Déjà, vous renforcez dans ces 4 points-là. יכול להוסיף עוד. Et si vous pouvez rajouter plus, c'est encore mieux. Et Rav, בchumash, מה עוד צריך? כאילו, מה המינימם צריכים, חייבים כל שבוע לקרוא 2 מקרא ואחד תרגום. On a l'obligation de lire chaque semaine 2 fois la paracha en hébreu et une fois avec le targum, la traduction en arabien. עכשיו אם הוא יכול ללמוד יותר Déjà, il faut faire ça. Si vous arrivez en plus de ça à faire Rashi ou d'approfondir votre étude, c'est encore mieux, mais moins ça. Donc les farot, tu sais, les mikra. Donc au moins, le minimum, je voulais bien préciser, les mikra, d'étudier, de faire de la halacha, halachot arav, לפי סדר. ויש מינימום כל יום, יש כמות מינימלית. כן, ללמוד איזה רבע שעה כל יום. Étudier au moins un quart d'heure par jour de la halacha tous les jours. מתקדם. Et petit à petit, d'avancer. Donc, le chumash, je mikra targum, la halacha, un quart d'heure par jour, les livres des livres qui apprennent à faire qui apprennent le l'Emouna, et faire Hitbodedut. Et après, ça c'est la base, c'est votre socle, et tout ce que vous arrivez à rajouter au-dessus de ça, c'est une bonne chose. Vegam les nashim, Rav? גם מנסים צריכים, לא, חומש, לא חייבים. Alors pour les femmes qui veulent savoir c'est quoi la base, alors le chumash c'est pas obligé, la partie de qui est pas liée aux femmes. הלכות שלהם. D'étudier les lois qui vous concernent, oui, les lois qui concernent les femmes. אמונה מתבודדות, La Emouna, la Hitbodedut. תהילים, כולם צריכים. Les Teilim, ça c'est sûr. גם מאוד צריכים. Vous aussi, pour les hommes aussi, les Teilim, תיקון הכללי. les faire Tikkun HaKlali. Tikkun HaKlali, Gam Nashim. Tikkun HaKlali aussi, les femmes elles le font. Ok. Baruch Hashem, merci pour votre question, c'est des virurim importants, je pense. Alors, après des années de Gana Shalom, je relis le livre très souvent, et je guide même des personnes dans le livre. Je ne vois pas de retour de mes prières du côté de ma femme. On est toujours très différents au niveau religieux. Je n'arrive pas à la rendre heureuse, même en faisant une bonne dessus. J'ai des amis qui ont eu, après une dizaine d'années, des changements. Cela me rassure, mais y a-t-il un conseil en plus que Raph peut me donner? Michou, Joël, אחרי שנים של גן השלום, אני קראתי אותו, וקראתי אותו שוב הרבה פעמים, לא יודע מה זה הרבה פעמים, אבל קראתי אותו. אני אפילו מדריך אנשים, לפי הספר, לפי ההוראות של הספר, אבל אני אישית לא רואה החזרים מהתפילות שלי מצד אשתי. אנחנו עדיין משונים מבחינת הדת, מבחינת היהדות,
אני לא מצליח לשמח אותה, לעשות אותה שמחה, למרות שאני עושה התבודדות על זה. יש לי חברים שהיו להם אחרי עשרות שנים שינויים דרסטיים עם נשות, זה מרגיע אותי, אבל האם יש עצה נוספת שהרב יכול לתת לי? אסף שלומד את הרבים. Heureux soyez-vous que vous étudiez ce livre et que vous-même vous essayez d'aider les autres, vous aidez les autres avec. קשה להגיד בעלות או עצות, כי זה דברים לגברים בלבד. C'est difficile de donner des conseils comme ça en public. ידבר איתך, אני אגיד לך משהו. C'est difficile de donner des conseils publics maintenant parce qu'il y a des choses qui concernent vraiment les hommes. Et le Rav il vous propose de venir me prendre contact avec moi et que le Rav il vous transmettra ce qu'il veut avec mon intermédiaire. Hashem. Le Rav vous bénit tous. Qu'on mérite tous d'avoir une délivrance totale. Amen. Amen. Chazak, Mitchazek, partagez, diffusez. Kol tov.